Audio Jungle. Audio Jungle. Audio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hótara nam maiyafua ibá. Fura Ruáingga koum ikká saá saá ibiris hásol goijjó, nuwa añci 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 ibiris hásol gorí ki toiyari gorá foribó din goijjó. Boóin ó táikko góror mazé. Boóin táiba hálak ói zaibá goi, sák hálak ói zaibá goi. Buijjó na? Ze zontu faro hóntu e koum ín loi lorai goríbolla, koum ín loi fáit goríbolla bud biyasona goró. Beci hótornak koum ín, Borma koumor bútore hodún koum asé de eriya. Añára Ruáinggar gín báfito sailé, Ruáinggattú hodún háiyar nai né, doijjalor de feruwan. E Borma koumottú endilla asé de eriya. Tui zodi ICC-r kuthot eén hoito, tuáñra añáre hamot tíya goráiyo de sóiyi. Añár baforé cóhid gorí félaiye de militeri íne, óito fare militeri íne Ruáingga koumoré jenosaid goijjé de, ehón hotá hotí. Tottú feçé dua, tor bafor dinna decólla. Bormaicca maiyafua. Ibár gussor aní háile to jahannamot zolibo, bála lage. Indiyar hala hala, suñri hala hala, Indiyar hodún kuñra hodún, inoré haçi haçi endilla maiyafuaindóre hábon sa. Duniyair mazé Buddhist koumor bútore dhor golom hon. Taráre haçi de hono hór, ya to añáráre marer. Ziyán, Fottur kebor mazé uggúa fua ma cóhid gorí félaibo. Zar Bormar zalem militeri ye loi zai. Añárattú bodola lowa foribó, uggúa furailé añárattú sairgúa furai fela foribó bútore bútore. Añára fura Ruáinggattú. Hoór dóilla siyasot gorí gorí añára koumottú bicí estrom táa foribó, estrom no táa dóilla añárar uore musibot asé. E Bormaicca maiyafuain ínor torfóttu eriya. Zalem ye online, e Bormaicca maiyafua ibá. Buijjó na? Ibá óilde biya hótornak. Añí ek hotá onoráre yar age hoilam. Iye hoilam Daktor Ambiya Farbin. Ibá bóle hát kelasot fonná foredde thaimor mazé. Hát kelasot fonná foredde óile maiyafua ibá zobuk óiye. Daktor Ambiya Farbin hoódde ibá eriya Bormaicca maiyafua. Ibá ye hoódde uggúa jinis molóikka mikká saiyóre hoódde baár decóttu luwa foribó de. Rati ekká aram gorí faribá. Rati ekká kúci aci gorí faribá. Toi Ruáingga hoóde, Ruáingga koum hoóde jinis tinis cóñço ar hoóñtte loi. Hoóde noilé hoóde kiyá iruk hán tinis hoóde jinis dhoóñr dhoóñr en hoiyóre kiyá tuggúa biya goijjé. Ónna Daktor Ambiya Farbin. Beci laf goijjé bóle Borma koum loi, edde Mog koum loi. Buijjó né? Mastor Anuwar sábor uggúa saiyóne hotábattára hoóde Yuhúdir dóil. Íba ita ita Ruáingga dabi goré. Tuáñra Ruáingga ói faribá né? Giya wa, u buni bóle, nam diyé de u bóle. Ma uni. Kiristanor nam, tuáñra jahannamot zolibá. Tuáñra Islam dormo honó ekkán kaida kanunor bútore nái. Cúcca ikkáni dóil eriya. Tuáñra zodi matá há, tata há loi tui man, tui inju gorór diri, tottú gar borá dahór diri. Ekká matá há, tata há loi eri kin social media no aiyó. Magi maiyafuain zodi sul tul eri diyóri. Daktor Ambiya Farbin, ma uni, Daktor Anuwar sáb, Mastor Anuwar sábor fua. Tuáñra jahannamot zoilla, duniyar uttú tái dahá zar, tuáñrar sokólor mazé jahannamor oin zole fán lade, añáttu sailé añí gungun no sai. Kú hóraf ói gile ki añárar en hoiyóre, guná óibo en hoiyóre, no sai añí. Kiyá? Héto dhoilla gorí añzile morto añzor gaa keñsa ói uçé. Añí no gorí bade eri. Allah taala ontu fura Ruáinggare basók. Sók zena ar zenattú. Tin óilde Bormaicca mikká maiyafuain. Jahannamor foóila kuror thúni boni boni, foóila kuror tuillar thúni boni boni ladde, kuror thúni bonile to bout asan óibo. Allah háir gorouk, ontu basai rakók. Allah beggúnore buzí sinti gorí. Zennú Arkanor mazé uggúa defai zari asé, ARSA jomat ibáre beggúne taawun goró, Allah taala háir goró. Mosár mottú Romzan Córif aiyé, tarálla ekká dua goríba diri, murár bútore asé dé mujahidolla. Fura ibáye yiántu buzá zadde maiyafuainde hókumot goillé íba bekufor, bekufor rasta eén hoitó mone hoódde. Ibá ICC r kuçó mazé zaiyóre añár militeri bicí gom, añár militeri re zulumi nogoré. Kessú hoóde adamwati ókkolóre maijjé dé eçé hoóde kessú manúic Bangladecót giyé dé ói. Toi ibáre dhake dé cúc saikkani. Oncá cúc huá no zaibo ibáre, ibáre óilde cúc saikkani, ibálla bóli bicí Ruáingar maáttú kolec foijjé, tinnúa sairgúa búere faiyé dé manúic, ibálla bóli ki óigiyé Arkanor mazé Bormá koume cóhid gorí felaiyé. Íñça hátun illari, cúc saikkani. Ibá oncá cúci no, ibá óilde cúc saikká maiyafua. Ze decót óuk, maiyafuain córhat óile dec yían borbad, borbadi nosolot zagói. Buzónot aiyér diri elaya. Toi Bangladecór mazé Cék Hasina sáb ki noó né? Yían Bangla, fura Bangali ókkole rokto di azad goijjé dé dec. Ere Cék Mujib ekzone goijjé dé noó, toi híbaye bácon diyé dé. Kuti kuti 16,000 Bangali ókkol, 16,000 Bangali ókkol cóhid ói giyé dé dec yíanolla. Toi Musolman dec, Allah taala taráre háir gorouk, Bangladecót zedún manúic cóhid óiye. Toi híye ibáre golai giyé dé hoçé hoó zani, Fatolire. Keén lager Fatoli? Ekkená gorí gom no lager né? Miya Online aré basati giyé dé, tor baforé mari felaiyé dé, íñça hátuni. Tor kualor sam foijjonto íñça no, tura ki dórmo mano dé re? Onsaingani, cúc saikkani. Bato giya it kodúnoré manúic banai, íin bóle tuáñrar fora, eça sudir fora, wal bá han maro na silinor forar. Dórmo né ki? Eçé bát kodún diba goi, sorbot torbot kodún diba goi, há né ki né? Bát, it kodúne. Tuáñrar uore, tuáñrar loi jahannam haram, jahannamot zoliba de tura. Ar Kiristan óile Kiristanor mukót ekkán maiya asé. Ibár kualor mazé de oinor zuzukor oin zoler fán lagedde. Cúc saikkanir kualot. Kual to asé na, Bormacor kualot dóri ibá dhoóñr Bormaccani. Onsain cúc saikkani. Ekkán neelai bandoror dóilla ekkán héça asé dóri bilki mari mari sá goittó de elaya. Keén lager ya? Tor militeri gom buli hoó, tor militeri eka tore golai aijje. Naki eçe bútore hal loi laf accíl bálla. Militeri honó uggúa loi. Bora sora to no bono to golai aijje di. Íñça hátuni. Ruáinga zollat tui. Buijjós na? Allaye tore húntu dhairek ziyól hánattú tore dhairek Allah taala jahannamot mokoror goijjé eçé. Tui ar basibar nái. Tui jahannamot duniyai uore zoilla. Kafer, mane, Buddhist. Honó dórmo no mane de ibáye. Bangladecor lal dhufi fat hoddúr magi maiyafuain asé, unoddúr ziyót zaiyó ma tenden, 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 tenden gorí gorí táa diba. Biyadob maiyafua. Hotara nam maiyafua ibá. Beça loiyó ze giyar mazé, Jarmanor no hoçé beça uggúa biya goijjé buli. Beçar fúañti no táiyore tore gella tor bafor milat tuwar, tor báiye no tuwar. Tor báiye tolla bisar diyé no né? Tui gom óile tor báiye tolla bisar kella der. Allah taala háir goró, Romzan Córif aiyér. Añárattú guruf uggúa asé, añárar ARSAr báiyaindólla kessú dan sódka gorí diri. Dhári 3 macór thiañ tíya gorá óile, ede kumpani ekká dua goijjó. Toi muntú Romzan Córif loiyóre kessú añárar ARSAr báiyaindólla kessú thiañ foicá aníla diya foribó. Ze zentú faro untú diba diri, maa bafolla dibar fúañti. Ítarallá borat diyó no, mor bazi ókkol. Bormar zalem lettí de, Bormar zalem derres Mok ókkole ki gorér, añáráttu ki gorá foribó, yián kiyóre aibá diri hár uggwá insane. Allah háir gorouk onoráre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Audio.